Ketemu lagi di channel Sambil Main. Nah teman-teman, kita mau unboxing mainan lagi. Ini, wow, kita punya paket yang baru saja datang. Kita lihat, kita dapat apa nih? Kita buka langsung ya teman-teman. Nah, buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe channel ini ya. Klik tombol merahnya. Dan jangan lupa klik loncengnya. Oke. Wih, kita buka apa ini teman-teman? Wow, keren. Besar sekali. Kita punya mainan apa ya? Penasaran. Wih. Wah, teman-teman. Kita punya mobil truk. Wah. Kita lihat dulu. Kita singkirkan dulu. Oke. Setelah kita singkirkan. Wow. Kita punya mobil dump truck Huina 1573 teman-teman. Wow, dengan skala 1:14. Wih. Keren teman-teman. Berat. Wow. Wah, penasaran. Kita langsung buka ya teman-teman. Wih. Oke, kita dapat apa? Seperti apakah mobil dump truknya? Wow, keren sekali ini. Sini teman-teman, kita buka. Wah, ada. Nah, teman-teman lihat. Ini dia mobil truk kita. Mobil remote control. Wow, yang pertama kita ketemu baterainya nih teman-teman. 3000 mAh, 7,2 volt. Kita buka dulu satu persatu. Ini remote controlnya. Wih, canggih. Ini bisa atas ke bawah. Ini kiri ke kanan. Wah, ini banyak tombol yang lain teman-teman. Apa saja ya fungsinya? Wow, keren teman-teman. Kita langsung lihat unitnya. Oh, ini apa nih yang di bawah? Ini chargernya. Oh, ini baut-bautnya teman-teman, obengnya. Yes. Oh iya, ini baterai bawaannya 400 mAh. Yang tadi kakak beli untuk tambahannya biar mainnya lebih lama. Sekarang kita keluarin mobilnya. Wow. Wih, keren teman-teman. Ini mobil dump truck. Wah, kita lihat dari apa terbuatnya. Kita coba lihat dulu. Kita tes satu persatu. Wah,
Ini sepertinya bahannya, yang ini metal teman-teman, yang selebihnya ini plastik. Ya, tapi ini cukup berat teman-teman. Keren, berat sekali. Wow, keren ya, lihat dari depan aja cakep tuh, kiri kanan. Cakep benar. Bawahnya apa? Oh, tempat baterainya ada di bawah teman-teman. Nah, sekarang kita coba ya. Pertama kita isi dulu baterai buat remote-nya. Wah, di sini kita butuh 4 baterai teman-teman. Kita pasang kembali. Oke. Ini mobilnya kita buka ya teman-teman. Nah, sini kuncinya, diputar dulu, baru kita bisa ambil. Oke, sulit ya. Oke, di sini kita pasang baterainya. Pasang lagi bautnya teman-teman. Wih, ini teman-teman, ada lampunya, keren ya. Ini kita coba on kan. Nah, ini ada suaranya teman-teman. Kita coba matikan. Ini untuk matikan suara, nyalakan suara. Yang ini untuk hidup lampu ya. Tapi lampunya yang mana nih? Yang lampu belakang. Nanti kita coba lagi. Ini untuk naik. Keren. Kita turunkan. Oh, ini untuk menurunkan teman-teman. Ini untuk menaikkan. Oke. Maju, mundur, belok kiri, belok kanan. Oh, ini buat setelnya. Oke. Nah. Wow, keren teman-teman. Kita angkat baknya. Wih, dan turun lagi. Wih, keren, cakep teman-teman.
Nah, itu dia teman-teman. Kita punya dump truck Wina 1573 ya. 1573. Oke. Ini wow. Nanti kita bakal coba main-main di pasir. Oke teman-teman. Ketemu lagi di video selanjutnya. Dadah.